Nipaarsaarniuppara suli siusinimmat. Alarmera 1 minut sioqqullugu itertupajugami. Inuit allat nuanniigisaraat sileqqinniapallatut uanga iluariinnartarina. Naluneq ajorakku taava qiasuttussaananga. Taava. Aamma ivingallaat. Tiiliupallalersunga suliffinnissaq tassani. Nujakkaluunniit suli aaqqinneqanngilaq. Tujuulupajuma nuanningaarami. Taamaattumik peqarnikuunnginnami nuannaartinnaarpara. Aamma ersilaassajunnaarsivoq. Tarrarsuut aammaluunniit ersippallaanngilaq, kjoliusaavoq. Ersilaarparmi. Nuannaaqqinnaarpara. Taava. Tiitorfikkanaak. Immaqa imarnissaruma. Tiitornissara aninernut mamarisorujussuusakka. Qassissaa dåsi nungulernerpat aamma nungoqqiliivipput. Taava nalussaatera angisooq immaqa tassa. Immaqa. Imarnissaq. Taava aappaa chai tea imiliinnartarpakka uanga ullortorsuunnginnami inuussutissaq tipigissorujuupput. Taava taanna siulliullugu imartussaassuaq. Alussaatera atortuaannarata nalussakujuk. Manna kuunaaraqaaq. Imina. Una imermik kuutsitsivigilaarlugu aappaa nutissuaq. Sådan. Taava ammatilaassuakka aninissami tungaanut imileruma uallaannginnerussuaq. Sinissimasoq ersippoq takkiinnaani. Nuannersorlu itersarpakki. Soraqqammas. Aqagu killartikkiartoqqajaavunga. Nujakka killartikkusulaaraluarlunga naanninngunaaraarlunga. Ima niaqora aalatikkaangakku akornutaajunnaarlunga. Uernaarpaa. Nuanneqqinnaamik. Nuannersuaq kisianni qaangiunniarlugu. Tilbudiorpasittunga. Arlaat 30 kroner. Dagmartærte. Aa. Tilboriusunga. Iteravit? Iteravit? Ii. Jaana. Nam, nam. Thank you. Suliarpit? Tassa isumaqarpoq siatsivikkaanni. Nuann'. Naa. Soo. Haa? Sivisuumik. Uanga sanassavakka. Sanassavakka? Naamik. Tia. Qanoq akissanersut. Nan. Njam, njam. Sanallaqqippi? Haa? Qattullugit? Qaqugu neriniaravit? Neriniarpit? Okay. Aanassikku. Oonoratta sunaaffa Olsen allaanerulaannguaq. Assingeqqeqqeqqissaangajappaa taamaallaat una makikkaanni killormut ingerlalertarluni. Una S-iuvoq, una J-iuvoq. Taava nalinginnaasumik normoqarpoq. Taava kisianni una suli misilinngilarput. Kaajallimut nassikkuminnga Amerikaminngaanniit Periscope-ikkut takulluta inukkerisartugut. Godnat, takuss. Una arlaat nalunngilara qanoq spillertagaanersoq. Taava massakkut illit suna? Counter-Strike. Aa, nej. Call of Duty. Periscope-ilaaruk. Okay. Uanga kode tammarsimavunga. Naluara qanoq kodeqarnersoq. Qanoq asitsigis. Sinnganngujoorpaa spillet. Uffalu innangajaviivil. Aqagu immaqa susoqarnerulaassagunarsivoq ila. Ullumikkut naamik immaqa ullaakkoorujuttartuulluni imaanngitsoq. Arfineq-marlunut imaanngitsoq. Arfineq-pingasunut. Ullaakkoortarluni qasunaasittarnermi ilaanni sualummik unnukkut aktiviunerusarluni. Taava ullumi sinikuttooriarluni massakkut innajaarniarsariniarpunga naamik. Aqagu killortikkusoqqajaavunga. Killuisartussarsiussuunga pukki inissaqassappat pukkiliassuunga. Taamaanngippat ulloq allaasariaqassaaq. Taava aqagu takoqqissuugut. Sungiussiartulerutta aasiit vloggillammanngorpissuugut, ila massakkut vloggernerput vlogginginnerput sivisunikuugaarami eqqarsaatigeeriarnanga ilaanni puujoruittoortarami. Aqagu Periscope-ernermi aamma. Periscope assut nuannerami toqqaannarlu inuit oqaluussinnaalluni. Kisianni una iOS 9-mullu nuukkama ajortittaartoq aqqutaa uanga aqqutinniigunanngikkaluarpoq, Periscope-imi ajoquteqalaarunarami. Taava. Aqagu vloggeqqikkumaarpoq, aqagu takoqqissuugut, sinilluarisi, ulloq atorluarisiuk. Ima Juudikkunuku isiginnaartarakkit eqqarsarlunga, kommentarisi ilannguttalissanerlugit. Aa? Nuannaartorinarnermik ilanngunneqartartut. Eqqarsarlunga soqutigineqassapput ilannguttalersinnaavakka kommentarisi. Ajunnginniarisi, takoqqiliuk aqagu. Bye bye. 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 Sungununa. Qanormaa. Esmeraldamut taasiivaa aaniarpai eqianinngikkuni. Ei, akilerpunga. Akilissavakka. Aa, oqartunga aamma akilerpunga. Qanoq Makalerpunga. Aa? Makalersoq.